Hello guys! Today I'm in the College of Fine Arts. I'm curious about this college. I'm gonna tell you about its departments and this stuff. Anyway, today is a rainy day. The department of this college: قسم الفنون المسرحية، قسم الفنون التشكيلية، قسم الموسيقى، قسم المسرح، قسم الفنية، التربية الفنية. There are so many actually. قسم الخط والزخرفة. I'm excited. I'm going to hang around and film the departments and this stuff. Also, I'm so fucking Asian that I think that someone would kick me out because it's not my college. No, there's no one else with me to like encourage me and tell me like, let's go to this and that, and I don't know. I'm so nervous. Ah. I bought cafe, Turkish cafe. Hope it would calm me down, make me focus more on the video. Now I'm beside their playground. Obviously, it's a kind of calm place. There aren't a lot of people in here. And yeah. Hi again. I asked a few girls about this college. One of them is studying here, and they shocked me that مثلا قسم الموسيقى لازم واحد عنده موهبة بالموسيقى يلا يجي يتقدم لهاي الكلية. There's a test they do، اختبار يختبرونه قبل لا يدخلون قسم الموسيقى. مثلا باقي الأقسام بدون اختبار، مثلا قسم الفنية ما يحتاج اختبار، قسم المسرح ما يحتاج، بس قسم الموسيقى يحتاج. I was really interested in the music department. Now they shock me that it is just for talented people. معدلاتهم بال60، واكو دراسة مسائية هم يقبلون معدلات بال60. Actually بالانترنت انا قرأت انه بالصباح يقبلون اقل معدل 63، وبالمساء يقبلون معدل 60 اقل شيء. كلية يقولون البنات اللي هسه سألتهم يقول ما تعلم، وانه شخص لازم عنده موهبة يجي للموهوب راح ينتفع من عندها، بس اذا شخص ما عنده موهبة وجاي يريد يتعلم ما راح يستفاد شيء وما راح يتعلم. هم يجي قالوا بعد اختيار القسم ما يعتمد على المعدل، لا هم يختارون القسم اللي يردوهم، اول ما يقدمون يعطوهم فورمة يختارون القسم اللي يردوه. Guys, yes, what I'm seeing, their students are so cool. If anyone who is a student in this college and watching my video, you are cool. I like their styles, how different they are from other colleges. كليتنا اسمها رئيسية، فيها ثلاث أقسام: التصميم والتشكيلي والسينما والتلفزيون. التربية الفنية والخط والزخرفة والموسيقى بغير بناية. قسم تشكيلي احنا من أول سنة ندرس كل الأفرع، خزف ورسم نحت و graphic. Okay. بعدين يعني من خلال التقييم منو أعلى درجة يتفرع به، مثلا أني أخذت أعلى درجة بالرسم فراح أتخصص رسم. حلو. أما التصميم لا، هم أربع أفرع بس من أول سنة، مثلا أقمشة وطباعي وصناعي وداخلي. شكرا حبيبي. عفوا. شنو اسمك؟ أيمان. حقوق الطباعة. أهلا وسهلا. Guys, I just know this new girl. She's so nice. She showed me where the bathroom is, and she asked some questions. So hope that you would get benefits from her answers. Guys, their bathrooms are clean. Okay. Film and TV department, and I'm going to enter and see what is inside. God, it's empty. I think like it is their holiday or something. Here is one of their classes. I think it's like their holiday or something. The whole department is empty. I'm nervous. You can hear my heart beats. Oh my God, if someone asks me what are you doing here, I don't know what to answer. Here's my outfit. By the way, guys, let me know what is your questions in the comments, okay? I'll try to look for an answers for you. Here's the beautiful window. Here. Look at this camera, so I'm going to this one. I'm not fucking getting there. I wanna visit the music department. I really, really want to, but I don't know where is it. Graphic design. I'm going to try it. One of their courses might Wow, class. What does they teach them here? I think this is a class عملي, like where they learn to do stuff. Look at this beautiful, I don't know what. Oh my god, look at this really beautiful class. Look at the wall and the art. Oh, I don't know where did I came from. I wanna get out. I wish I can enter the music department. Look at this ladder. I wanna take pictures in here, but there's no one to film me. Excuse me. Guys, I'm totally lost. اكو قسمكم التصميم سهل لو صعب؟ شنو اساميكم على مود يعني اقول اسمكم؟ ايمان، امال، okay اهلا وسهلا. اللي يدرسون ماجستير او دكتوراه مو كل الاقسام، قلتي قسم مثلا تصميم بيه، تشكيلي ما بيه، مو كل الاقسام بيها. هل ناويين تدرسون ماجستير ودكتوراه غير؟ ان شاء الله. Guys, like all the girls here are so friendly. Oh my god. And there are so many informations for me to handle. Anyway, let me film the statues here. Like they are so cool. Look at these statues. You find it everywhere, a statue. Guys, their cafeteria is so small. See the art surrounding this college. This is the college from the outside. Guys, I really enjoyed filming this video. I hope you enjoyed watching it too and get the information that you want. Yeah, please like, share and subscribe. Bye bye.